Hello guys, haino haino lamsogo taisa ani video kwtal o, hwnkhe tini hwnkhe ang Rupini Rai Festival panda hwnkhe tini thanai tongo. Abo wngkha Sormiron, hwnkhe tabuk ang oro thani, hwnkhe sabo sabo thangwi jak, ang tei thani. Je thangya tongnai rok tei ani ang tei naimana na Rupini Sormiron ni panda bwkhaibo tei aroni mwsamung tongo Rupini ni, hwnkhe aro aroni je tonglo nangno phunu ani ang tei naimana na, hwnkhe nok no tongtwi khe nai tongmano je aro thangwi manjak manjak rok, hwnkhe tabuk khe ang no, tabuk khe ang kutul gwnang khe nokni gari hwnkhe kobo Bolero, Bolero truck bai thanai tongo, yang ligi nai borok kwbang bo phai tongo. Chini dolo. Chini dolo phai tongo, nai di. Ta kape nai tongo. Borok bangkha. Motamuti bangkha. Chini para ni simi wngkha kobo thangnai jak nai je bwswk borok bangkha. Obo hai yang. Tingma rok jai tongo. Chini para ni simi wngkha bo, chini para ni je thangnai jak. Rok kiya sara thangnai jak, rok kiya sara. Bwswk borok bang nai di. Okhani tong thongo ya Rupini Sormiron no. Je thangman jara ani ang tei nai tongmana na. No to, no tong tei khan. Tabuk sok pai sigo. Ani kwchal thangni. Tho, nokha, nokha de. Rupini Sormiron no tabuk sai sok pai drop. Hwnkhe, o bisingni mama bo tong khna. Kora. Oro nukha na ko ang ko bisingni phaikha, kobo khai nong khai de hwn ma hwn koro tin tala ni yang je aro bachai tongnai rok, yang bwskango seat kwbangma tongo, phaibai ni yang. Je ayang bachai tongnai rok khet laiya, khet lai bacha khai lai aro lama block wngnai. Yang bwskang phai aswk phaidi jaga kwbangma tongo, phaidi phaibai di. Kuno uanang kwrwi kha satung liya koro aram khai aswk mankha yang phaibai di jati chwng tabukni bisingo program suru kha risinai. Aro je chini Rupini ni seng kobono chwng bosor baja ma bawa seng bai da raja ni raja bai de kono. Borok bangkha. Aswk jang phuru. Ari. Ha? Tong da. Nai nai jekana. Panda mai chan than lo. Rupini Sormiron ni panda hai sobaijak nai hwn gari ya. Purang. Mai chen na. Tei bana thai tongo. Rupini Sormiron ni panda mai chegana ma mui ma ma mui ma sana nai gana kha. Chin dol tongo phung na bwswk ba. YouTube ko tei bwswk dollar rok mankha no. Oh, oro mai chara mon jaga. Bai, twi rok nung kha bo. Bwrwi chabai tei sai dong. Mai chabai tabuk khai thangra na. Mai chabai khai kha. Oi, mwsamung rok tabuk khai nang phuna na. Mwsamung rok chwla nai toni khna nai tongo. Yang khe digi tabuk kha. Mai chani thangbai nai kha kobro. Chini chief guest rok sopai painai. Aro thani bisingo chwng be jegani phan oro sopai bai bebakno hwn taisa khe khai muitu khlai rwphio. Mai chabai phainai borok no naisik khe nangkhe sabo sabo mai chai phaikha. Nangkhe ya. Ei. Bwrwi khe bwrwi khe kwbang kwbang chaknai ba. Sali bo bo basa kari na dai kana. Bini tongo kha. Ei borok hai to akhai rok tang. Ba. Ta khai mai chan bai bebak thang bai kha chwng khai chabai pai kha. Chini mwsanai jar ko ba. Tapore. Chini Sir Bikash Debbarma, Honorable Minister for Tribal Welfare, Government of Tripura, bono chwng khabai khubai Rupini dophani wngwi lamsao. Bebak hai yapha khorok paidi. Uttor, dokhin, purbo, pochim nai naikhai chaksuru suru mang se wngpai sio. Chini Rupini rok aswk khai naithok kha tini nai naipai manliya. Tini kwrwng kwrwng jagani tini phai manjak phainai rokno belai belai kheno hambai. Chwng aswk jora raya chini kwrwng. Chwng taibo japha khorok kwraino khorang kotor khlaiwi. Phaidi khai tabok chwng chini narwai motom rokno chwng isa bai khlaiwi borokno chwng borom khlai chwrainai, kung bai khlaiwi borokno chini panda chwng lamchak saunai. Amoni bagwi ang koinai chini volunteers rokno, chini Mister Himanshu tai chini bini team no ang koinai stage saka phaina bagwi khoroksa khoroksano khlaiwi chini narwai motom rokno borokno isa ban bai chini isa bai khlai borokno lamchak san bai. Haidi khai ang jora rwnai tabok chini chief guest. Hingkai chwng bono isa bai khai chini Rupini isa bai khlaiwi chwng yaphar sinai. Hingkai tai chini guest of honor chini sir EM Komol Koloi bono bo yapharnani bagwi ang jorano yapharwi. Bono bo isa bai khlaiwi chwng borom khlai chwrainai, phaidi chwng japha khorok chwraina taibo japha rok ta thak chwrai di. Amni loge loge chini guest of honor, chini tai khoroksa MLA mwchakjwk Swapna Debbarma, bono bo chini Rupini ni isa bai khlaiwi chwng chini japhano borom japhar chwrainai. Amni loge loge special guest chini Chandrodoi Rupini, ex EM TDSDC, bono bo isa bai tai khum bai khlaiwi chwng chini kok panda ni bisingtwi khlaiwi bono bo yachak son bai. Wngkha khai, tabuk wngkha khai special guest chini Mister Koidin Bokto Molsom. Bono bo chwng borom khlaimani bisingtwi khlaiwi, isa bai khlaiwi, tai khum bai khlaiwi chwng bono japhar chwrainai. Amni loge loge chini special guest Koloi Somajni Mister Horendro Koloi, bono bo chini yang bwskang phain bai, bono borom japhan bai, ang koyo khum bai, isa bai khlaiwi, chwng bono chwng borom japhar chwrainai, chini tinini pandani bisingtwi khlaiwi. Ang chini volunteer rokno koyo, chini EM Sir Sohel Debbarma bono borom japhang bai. Phaidi chwng puila bono khum bai khlaiwi, khum bai khlaiwi, isa bai khlaiwi chwng japhar chwrainai. Japha khorok chwrainai taibo. Chini bwskango naroi motom motom sok phaikha, bahai kok paisai tongkha kor basa basa chwrai manliya. Phaidi khai tabok welcome speech rwna bai chini takhuk Mukundo Mohon Rupini, bono ang kojorano japhai rwnai chini bwskango chikonte kok kwcharan bai. Aboni log, abo bo sapai khai hwnkhai hwn group song Kwmajak Dopha RSA Rupini Sikla Association ni wngwi group song. Tongmani rok jotono sai mano. Halam rokni, halam bolte Rupini bo halam, Koloi bo halam, Molsom bo halam. Halam hwnwi swinai tongphio. Borok hinkhe 10 ta rai tongo. Sabono bata rinai. Ang bokhorok mihim si thangso aphuru jokhon meeting o borok norok thangphuru. Palkhi rok bai baljak khamli ang. Aro twlangwi borokni pandao. Sabono rinai, bo raina rinai, ang bokhorok mihim thangkha. 10 jona borokni rai. Hinkhe tabok Rupini o bo haino char jona rai tongo.